Aji din Isor para ama khan sob ke jiban bhal, din bhal ani di kena, Isor laga kotha ekta hunibo karne homoi dia Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aji moi ama khan logote kobole mon thaka Isor kotha tu living by flesh or spirit. Apuni mangso te ase na nohoile atma te ase? Romans chapter 8 verse 5 para 9 tak eneka puri ase. Kile mane kon gao mangso isa te thaki ase, tai khan pura gao mangso laga jinis te mon rakhi ase. Kintu kon pura atma hisab te thaki ase, tai khan laga mon bi atma laga jinis te rakhi ase. Moi ekta kissa kobole mon ase. Ekjon manu tar contractor ase, log contractor. Aro ekdin moi khan jama kuri kena kissa alag alag kuri thakise. Aro dusra kissa koa time te tar toh bishi ghumai ase, eneka. Aro last pale kotha kore kuri kena moi khan kunda log laga kotha ulaise. Etu log toh kunda khura toh iman labh ase. Poisa eke pura bishi pai. Ketia kotha toh ulaise, tar toh uthi jaise. Ghumai thaka tu na, uthi kena, "Kineka hoise? Log korile kineka labh? Kineka hoise?" Kile, tai laga dimag sob tu log te ase toh. Business te ase toh tar. Etu bi kunda log kam kura te tai laga dimag thaka karne, tar dusra kotha tu iman serious nohone. Etu time te tu tar tu ghumabole mon nai. Ekdom suku dangor khuli kena, interest kuri kena, huni thakise. Aji bi apuni jodi Isor laga kotha tu hunibo mon jai koi kena koise koile, iman ichha pura hunibo. Hoile bi apuni Isor laga kotha hunibo mon nai, nokhumabi koile bi ene khumabo. Kile apuni Isor laga kotha hunibo mon nai toh. Church te aha bi apuni Christian hoa karne ahise koile apuni eku labh nohobo. Huni kinai yate hala tu yate polai jabo pare. Church khotom hoa pasot te toh etu kotha pahoribo pare. Hoile bi, moi ji hoile bi, Isor laga kotha ekta huni kinai, aji toh ashirwad loi kena jabo koi kena apuni koise koile, hunise koile, apuni ekta kotha toh ashish pabo. Hallelujah. Bishi manu naam pura Christian hoi. Manu prarthana kura karne kore. Manu church karne jai. Etu khan ketia bi Isor laga ashish pabole naparibo. Yate Bible te koise, kon kon manu mangso hisab te thake, dunia laga ichha te thake, tar bole etu nishina thakibo. Yate bi yate bohi kena kunuba mon tu hoile bishi dor te thakibo pare. Kunuba Santi Bazar te thakibo pare. Khotom hoi kena jabole. Etu kinibo, etu hobo. Apuni la mon etu osor te bi nathakibo pare. Kile? Apuni etu bishi interest nai. Dunia pali apuni laga mon cha karne. Bishi bhag toh nijor laga kam karne bhabna kuri, ghor te bi bhabna kure, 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 napare kena aro church te aha pisote bi Isor laga toh huna nishina hoile bi mon toh alag te thake. Mangso ichha te thaka. Ketia mangso ichha hoi, hoi, ekbar karne apuni khushi hobo pare. Ekbar karne apuni misa misi laga poisa bi pabo pare. Ekbar karne toh apuni hanshibo pare. Hoile bi uthai karne toh apuni hangshibole naparibo. Kele apuni mangso icha te thaki. Mangso icha te thaka khan ekbar karne ase. Etu karne jodi apuni jiban toh mangso icha te thaki, dunia icha te thaki, apuni Ishwar laga ashirbad, Ishwar laga khushi lobole naparibo. Etu karne aji moi ama khan ke uthibole mon ase. Jodi apuni mangso icha te thakina, Ishwar laga pobitro atma icha te thaki ase. Sob manu ekbar nijor nijor study kuribo. Moi bi ki bhabna te khara kuri ase? Usa bi moi logot bi Ishwar laga atma toh ase na nai? Ishwar laga icha te moi bi jai ase na nai? Ekbar sob manu bhabna kuribo. Jodi apuni etu puncha nai, bhabna puncha nai, apuni aji tak mangso icha te thaki ase. Yate aru koise, kun kun manu atma sat te thaki ase, tai khan mon bi atma laga jinis te rakhi ase. Atma te thaka manu khan, tai ki kam kore, kot jai, hodai bi Ishwar ke yad kuri thakibo. Ketia bi Ishwar ke napahoribo tar. Tar pra misa kotha kuribo naparibo. Manu ke tokabo naparibo. Tar bia jinis tu ghin lagibo. Tar usa usa kotha kobole chesta kuribo. Kele tar atma te thaki. Etu khan atma te thaka manu koi. Apuni kunuba jaga te jai kena church log napabo pare. Hoile bi apuni ketia atma te thakibo? Apuni ekla hoile bi, jungle te hoile bi, kot jaga te hoile bi, apuni logote Ishwar loi kena ja nishina apuni jiban atma laga khushi pai kena thakibo. Verse 6 te, gao mangso te mon rakha toh mori ase, kintu atma te mon rakha toh jiban aro shanti ase. Kon manu gao mangso icha te thaki, dunia laga icha te thaki, etu khan toh ji hoile bi moribo. 100% guarantee di ase. Jodi apuni gao mangso icha te thakibo, moribo. Mora tu duita kisim ase. Gao mangso mori ja, etu tu hoile mangso te thakile bi, atma te thakile bi, ek din moribo. Hoile bi apuni kam, apuni laga jiban laga rasta, etia bi kunuba kam pabo karne prarthana kurise, etu khan rasta jodi apuni atma te thake, etu khan rasta bi Ishwar pra khuli dibo. Kele apuni Ishwar laga rasta, tai laga icha te thaka karne. Ketia ama khan atma te, mon te thakibo, jiban aro shanti ase. Hodai bi shanti thakibo. Apuni mon dukh kura din bishi nathakibo. Dunia laga niyam te ketiaba dukh kosto log kuribo pare. Hoile bi etu din bi atma te bira khan nimite toh dukh laga din nohoi, ashirbad din hoi jai. Kon kon gao mangso te ase, tai khan pora Ishwar ke khushi kuri dibo napare. Apuni kiman Ishwar khushi dibo hoile bi, apuni gao mangso icha te thaka tak Ishwar khushi dibo naparibo. Ishwar khushi dia nai hole ki hobo? Apuni laga kam sob tu bon kuri kena ahibo. Ishwar kosa hoise koile, apuni jiban te manu log napa, dukh kosto bi log kuribo pare. Apuni khushi tu bisarile bi napai jabo. Kele Ishwar ke khushi kuri dia nai. Ishwar ke khushi dile ama khan logot Ishwar pra khushi dibole ase. Aru Bible te koise, eneka hoile bi, jodi Isor laga atma apuni khan logote thaki ase, titia apuni khan gao mangso te nohoi, kintu atma te ase. Kintu jodi kunuba logote Krista laga atma nai, titia tai laga nohoi. Apuni logote Isor laga pobitro atma thaka nai hole, tar laga nohoi. Etu karne, ji hoile bi, apuni ekta Christian ase koile, Isor laga atma to apuni logote, moi logote thakiboi lage. Etu Isor laga kanun ase. Kiman jon moi bi Isor atma ase kobo pare? Yate Bible te koise, jodi kunuba logote Isor laga atma nai, titia tar jiban to Isor laga nohoi. Isor ke jani kena, Isor laga asis loi kena, khushi loi kena thaka kiman bi khushi ase. Etu dunia te Isor loi kena, Isor jani kena, pobitro atma nijor loi kena thaka khushi jiban to poisa para bi kinibo napara khushi ase. Apuni aji etu lobole mon ase na nai? Kintu jodi Krista apuni logote thaki pap nimite gao mangso tu mori thakile bi, dharmik kotha para jodi apuni logote Isor laga takat tu, atma tu puja ase koile, kiman dunia laga dukh kosto hai, etu para apuni ke nuchubo, dukh nadibo. Porsu din dat olop bikhai asile. Alui manu kunuba ahi kena buhi thakise, kotha kobole bi napari kena olop time, 10 minute, 20 minute nishina bishi restless hoi jaise. Etu kun kun bikhai ase etu jane. Ama khan church manu bi olop jon bikhai ase, takhan bhal para kobo paribo. Dunia te bimar hua bi alag alag ase. Dat bikha laga bimar toh aru bishi alag ase. Manu kotha koa bi kosa lage. Nijor kobole tu naparibo. Hoile bi manu para koa bi jawab dibole chari kena kosai lagi jai. Bikha toh bishi alag ase. Alag alag bimari punchibo pare. Moi enika puncha time te moi study kore. Aya, manu enika bimar te punchile kiman bi dukh thakibo. Moi 10 minute, 20 minute etu bikha bi nuwarile, jiban pura bimar punchai diyale, dukh hoi jale, moi ki hobo koi kena bi study kore. Ama khan hodai din etu nishina thakibo enika bi nohoi. Hoile bi Isor laga icha te bira khan nimite Isor para hodai bi bhal rasta dikhai, etu mon te rakhibo lage. Matthew chapter 8, verse 5 te enika koise. Kile mane, kun gao mangso hisab te hi thaki ase, tai khan pura gao mangso laga jinis te hi mon rakhi ase. Kintu kun pura atma hisab te thaki ase, tai khan laga mon bi atma laga jinis te rakhi ase. Etu karne aji pura ama khan gao mangso hisab te nohoi, hoile bi Isor laga icha, Isor laga atma hisab te nijor laga jiban jabo karne chesta kuribo. Yate Matthew chapter 16, verse 23 te, kintu Jisu hi wapas Peter ke koise, "Moi laga piche te jabi. Satan, tumi moi karne paka ase. Kile mane tumi Isor laga piche pale nohoi, kintu manu laga icha pale ase." Etu kotha kile koise Peter ke? Jisu para kile Peter ke Satan matise? Kile etu time te Jisu tu moribole homoi aise. Aro Jisu para koise, "Ek din moi etu dunia te thaka khan morabo. Aro moi moraile bi 3 din pasot te moi enika ja uthibo." Etu laga kisa tar kobole ketia shuru korise. Etu Peter toh mangso te thakise. Mangso icha te thaka karne tar bhabna toh alag. Tar jani Jisu toh Isor ase. Jinda Isor ase tar jani. Etu para tar laga hisab para tar eneka ketia bi kuribo nadibo. Apuni ke morabo nadibo. Eneka tar jawab dia karne Jisu para tar ke apuni nabuji. Atma laga kotha, atma laga kam toh apuni nabujibo. Apuni eneka bhabna thakile Jisu para Satan matibo. Etu time bi tar nabuja karne Jisu gussa lagi kena tar ke etu kotha koise. Verse 24 te, tetia Jisue nijor chela khan ke koise, "Jodi kunuba manu moi laga piche te apuni mon ase, nijor ke tyag kori lobi, aro nijor cross bukhi kena moi laga piche te ahibi, moi laga piche piche ahibi. Mangso icha te moi ke worship nokoribi. Mangso icha te moi laga kotha nohunibi. Jodi apuni moi ke lage, moi laga piche ahibole mon thakile, nijor cross to bukhi kena moi laga piche piche ahibi," koise. Apuni laga cross, apuni baba ama para bukhibo nwaribo. Bhai kokai para bi bukhibo naparibo. Nijor laga cross to nijor e bukhibo. Yate Bible te koise, jodi apuni moi laga piche ahibo mon ase, apuni nijor laga cross to bukhibo paribi koa laga. Apuni logote kotha kobole napara laga, muk pura kobo napara laga, dukh kosto bi punchibo pare. Manu ko koile bi sorom, nokobo hoile bi nohoi. Mon sob bhangi kena bi, "Etu moi laga jiban kile enika bunaise ho," koi kena bi dukh kosto punchibo pare. Etu apuni laga cross ase. Buji lobi. Isor kotha para koise, apuni laga cross to apuni nijor bukhibo, nijor biswas dangor Isor ke thakibi, nijor Isor ke bisari lobi. Apuni nimiti manu ke bisaribo nadibi. Moi laga cross ase de, etu moi bukhibo paribo lagi koi kena apuni etu buji kena ahile Isor laga piche jabo paribo. Hoile bi etu moi laga nohoi, etu tu hoile baba ama laga ase, moi etu bhale ase, kokai bhai pura bukhibo. Etu laga kotha nohoi. Bible te ekdum clear likhi dise. Konoba manu moi laga piche ahibo mon ase, nijor cross to bukhi kena, namro hoi kena moi laga piche ahibi koise. Apuni aji ki laga situation te Isor ke mani ase moi najane. Konoba atma te Isor logot bera ja manu thakibo pare. Konoba tu aji tak mangso icha te ja manu bi hobo pare. Nabuji kena ama khan Isor laga rasta jabole naparibo. Etu karne nijor laga cross tu nijor bukhibole ase koina buji kena, apuni dukh punja time te bi apuni moi laga kam ase tu etu. Moi laga mutha bi ase na ke, Isor, moi laga cross ase. Moi laga maiki bi ase na ke, moi laga cross ase. Bacha khan bi ase na ke, etu bi moi laga cross ase, Isor. Ketia ama khan moi, moi, moi koi kena Isor osor jabo? Isor pura ketia bi apuni prarthana nohone kena nathakibo. Apuni laga dukh nasai kena nathakibo. Aji pura moikhan ahibi, Isor laga osor te nijor nijor laga cross buki kena, mangso icha te nohoi, hoile bi atma icha te jabo karne chesta kuribo. Isor kotha para sob manu asis kuribi.